Dyma ymarfer y dydd heddiw. Today's exercise of the day is the shoulder press, sef gwthio o'r ysgwydd. Okay, mae'n chi sefyll efo'ch traed mor llydan a'ch gwast. Hefyd, cael eich penglin chi yn reit meddal. So stand with your feet hip width apart, with nice soft knees. Pull your core in, tynnu'ch cyrraedd bol i fewn. Gofyn na breichiau 90 gradd. So the arms, the elbows 90 degrees. Push up above your head and bring back down to 90 degrees. Gwythio eich ben eich pen, dyn lawr i 90 gradd. I chi sydd bach fwy profiadol, gallwch chi fynd bach fwy dyfn a gwythio o fanna i fyny. Those of you who've been more experienced, keep push on bit lower down, above your head and back down. Okay? Hope you have a good session and yes, diolch yn fawr i chi. Hwyl, ta-ra!